Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawing ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Uli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya Panginoon ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang
Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker of Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, literal salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III. Para sa kabataan, mata-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, III. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer system servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science
science, in computer engineering, electrical engineering, electronics engineering, elementary education, business administration, computer science, information technology, and associate in computer technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry, enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, tara enroll ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania! Ahoy! Siete minutos makalihis ang alas 5 nin pagkaagadigdisan na yan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and sa BicolNet Internet TV. Mga kaarandar, petsa 12 na kan bulan na Abril 2021. Ano pa men? Ayan yun na naman kita sa programang Arandar Bicolandia sa lindong kanduang istasyon ang BicolNet Internet TV and sa Arandar Net News. And syempre mag-iba naman naman kita sa laog din sarong oras mag-restoryahan kita nin mga dapat pag-istoryahan mga pangyayari nangyayari digdi sa satuyang kapalibutan. Pwede tabi ka mo magpartisipar sa pagi sana sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor alagad dahil nanggad magamit nin anong manalingwahe na pwedeng ikadanyar kan sa tuyang kapwa tamay ka akibat po yan nakaso. Ay duman sa mga nag-celebrar kan sa indang mga birthday, happy birthday. And duman sa mga nag-celebrar kan sa indang mga anniversary, happy anniversary. Sa pamilya lalo na itong may mga kapamilyang param na sa ibabaw kang kinaman talagang mapaabot o kaya nakikinumamay kan sa inyong pagmundo. Good morning!
Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. Siyempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning UK, and siyempre, good morning sa mga nakaantabay na, ang mga parantabay kan Arandar Bicolandia, nga dayong sawa, dahil nagsasawa. Good morning kay Wad Boboy Lamera Marantal kan kumadkad Castilla Sorsogon. At abono ni Permi si Wad Boboy. Talagang arog kay ni ang mga kaipuhan kan na banwaan kan Castilla. Bako sa mga paturog-turog. Wad Boboy, good morning sa imo and siriman sa bilog mong pamilya. And kay Jerome Graho na nakaantabay man, good morning. And syempre live na live kita digdi sa Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon. Garong niya pirmi kaya yan. Taga digdi po ako. Syempre dakol kitang pag-uurlay-ulayan ko niya na Lunes. Mga istorya sa lado nasyonal, lado international, and sa lado lokal. Anong man ngayang sa lado international, wigwa. Mga karandar, mag-urunat, magburuhat, magurunat kan sa tuyang ugat, sabayanin mainit na tubig siya na, okay na. Pangtunaw kan mga taba-taba na nakaon ta kaswapon ta pag Domingo baga, kadaklan pag Domingo naga-karni. Karni. Pero kami sira sana linandag tama na itong buda sinabawan na shell. Abaan ng siram. And siyempre mapaabot man in mga ang sa tuyang karandar diyan si Fred Mendez. Fred Mendez kana probinsya kan Sorsogon. Mapaabot man kung ay Lunes pala ngunyan. Buwilo nga ito sa sayang negosyo. Dahil bali, si Wad Boboy ang mapaabot sa tuya ki mga impormasyon. Okay. Sabi ni Wad Boboy, Lamera Marantal, good morning man tabi boss, ay God bless you always. Be blessed and be a blessing. Tabi Wad Boboy. Arog sa imo ang mga dapat na servidor at ang pamatana bako so alang ka wala na daw tipla pata ka kasubanggi inda ko nagsain. Pero bako man arogan talaga may oras man ang pagserbi, pero sa iba sa mga arog mo gari daing oras garo anytime na tuktukan ka, anytime na apudan ka pwede. Kaya sometimes Wad Boboy be ready for an interview, live interview, ambush interview, yan paghandaan mo yan Wad Boboy. Ang aning daing masabi. May mga oras talagang mga 10 oras, mga alanganin sa oras mo na may maapod, ma-interview, may mahapot, may mapatabang. Normal po yan. Once na nakalaog ka dyan sa ngaranin nin politika, iyon na yan. But don't worry, ang Arandar Bicolandia nasa likod mo. Okay, mga karandar, ano ang pwedeng pag-urulayan ko niya daw sa lado international? Uni ang lado international, magmate. Okay. Ang still West Philippine Sea na walang katapos hindi ko nagharali na so 1200 na barko dahil kitang kunyang kaito pero ang teritoryo kan Pilipinas talagang medyo masakit bawion. Iyota may mga artificial artificial island. So, talagang naaabuso na kitang maray pag-abot digdi. Pero ang sabi kan Presidente Duterte, dahil siya nagpabaya.
talagang kinahuro niya ang President si Xi Jinping na iyan sa muya iyan. Maski anong mangyari sa muya iyan, tinaraman niya. Ang testigos niya si DND Del Rosario Lorenzana Budasisay pa ito sa Saro na tinaraman niya. Anapot dyan, hanggang taram lang ba? Anytime nga ya, kung may oil dyan, madrill kami dyan kay oil. Then pwedeng magpugol sa muya. Ha? Because that land is ours, that territory is ours. Ang sabi kang presidente, tama naman. Pero ang tension ba yaon, taday man ini nagsusunod na China sa arbitrary decision kan arbitrary tribunals kung kaya nagluluwas na pigtatakutan sinda. Baka nasa sala po kamo China ha. Dahil nga ni kamo natumang sa Taiwan nasa dayuton, dahil nga ni nindo kaya paano titutumang. So Pilipinas dahil man titutumang ta pigagisan ni sa marina urlay-ulay. Alagad dahil man nagpapabayaan sa tuyang mga kaalyadong nasyon sa ibong kan mga yaon dyan sa West Philippine Sea teritoryo kan Pilipinas na mga armado ng missile igwaman ki pinalataw-lataw ki assault vessels ang Amerika ipapadara ini sa South China Sea sa ibong o kaya sa pigakampang na nagatinding tensyon sa pigaaragawan na teritoryo. Ang Pilipinas nga ni dapat dahil man dyan makipag-agawan ta sa tuya man talaga yan bako yung tabi wad buboy sa tuya man talaga yan at kaipuan makipag-agawan kudalanta na ayaw kudalana ta sa tuya yan kung may mag-react isa kanan gira man sa iyo baga kung talagang sa to yan, kinudalta na, palataw-latawi man dyan ki mga sibid-sibid, palibot, surugpunan. Pag pinalayas, iyon na. Taday man kita pwedeng pabayaan kay ding mga allied forces dahil na magparakunyan kita, so fried chicken, ako unta nang, maluya talaga kita. I will defend the sovereignty of the Republic of the Philippines. Sabi kan mo, ain man so defend. Defend, bakong defend. I will defend to the China. Ayaw, kaya, yan na. So, presensya dyan sa South China Sea, mga amphibious assault ship kan Amerika, yan na, pasiriring na dyan. Pero dahil manini o makigira, nagakunyan siya na ini, nagamasid. Kan mga gibo-gibo. Sala ko ta, nasala. Malakmanan. Kaya kunyan, sabi kan presidente, kung magkagira kaya ngayon, mainot na marurunot kita. Lalo na ngayon ang Palawan, tunawan. Yung manangkan. Sayang manirak man kan mga tao duman. Kaya agiw na sana sa mga orestorya. Nganing kunyan, maray sana ang bilog na kinaban. Dahil na kan World War III, pandemic pa sa nangani. Dahil ta nakaya, iyang pang World War III. Okay, so iyan ang unahan sa adit-diit na istorya dyan sa Lado International. Okay, digdi kita sa ibang istorya sa Lado na kung saan talagang grabe mga karandar ang nasasakitan. Katakod kay niong pandemic, lalo na sa Metro Manila and sa kataraid na mga mga probinsya. Pero igwa na baga, kasuguan na yata na lalag na sa MGCQ. Gustong sabihin, maluwag-luwag na kiniit. Lamang diit sana ang luwag-luwag. No?
grabe pa man giraray ang makakaherak. Mata? So ibang negosyo sarado pa. Pag-abot sa MGCQ. Bata, grabe na baga, grabe tabi mga karandar ang minuruto-umuto. Kan mga nagtrabaho o kaya may mga trabaho na ang dai na tatawanin atensyon asinin ayudas na tama kan gobyerno. Nagamuruto-umuto tabi ini gobyerno. Nata, sinda daa. Pero totoo man, aliunta na ang daa. Sinda naghahanap buhay. Nin tama, nin legal. Sinda nagbabayad nin buwis. Dahilan sa pandemyang ini, nagkadisparalingado ang sa indang buhay, lalo na pag-abot sa income, buda sa pag-budget. Kan mga bayarin, sabi sa Tagalog, kan mga bayarin. Sa inmako Sa bagay, may pigpautuban gobyerno, dahil nga nakisiringilan, ngunya na pandemya. In fact, may pigtauman ng mga oro extension, duman sa mga bulan na pigbabayadan, mga basic, kuryente, renta, lamang ang pigamuruto-muto tabi kaini, mga mahal naming taga-gobyerno, mga bossing, mga lideres, taon kami ngayon nagbabayad nin buwis kung kami nagtatrabaho. Pigkumpara ang buhay ninda duman sa mga 4-piece recipients. Sinda nga ni ngaya, dahil man nagtrabaho, sige sa nanhalat kan ayuda, regular an abot. Maray pang kay di dahil na kami magtrabaho, magmembro man kami sa 4-piece. Nataigwa pa ngunyang kirilistahan kan 4-piece. Pwede pa. Tayo man sa nangaya, yaon nga dumanlugod. So attention kan gobyerno sa mga membro kan 4-piece. Bulan-bulan, igwa ki pigresibi. An iba ka, nagatrabaho man. Sa imposibleng nagatunganga sana. Nagatrabaho man, di jackpot. Magpandemya magday, sinda igwa. So mga nagatrabaho ning tuldol, mayaw. Iyo ini ang pigahagad kan mga empleados. Although, igwa man bagaki, so pigaapod na SAP, bako man gabos duman nakaresibe. Bako duman gabos nagresibe, nakaresibe pag abot sa SAP. Kaya grabe talaga. Une na. Bata ng sabi kan presidente 4,000 kada pamilya or 1,000 pesos each kung apat 4,000. Pag naglampas ka 4,000 lang talaga. Pero sa statistics, sa assessment, kay puan 10,000 talaga ang kay puan kan sarong pamilya na may membrong mga 5 sa sambulan. 10,000 sarong sakong bagas, mga 2,500 maray ng klase. Maray ng klase ang 2,500 na ang sako, di igwa pa ki 7,500. Ibanga mo ito sa 30 dias na pang-ulam, kulang. Paano? So kuryente, halimbawa, so tubig. Pero pwede na, pagkasyaon, pwede na. Pero iyon nga niya, dipisil,
Taang nag-arabot duman, Puera de los Obos na barangay, may nakaresibisa ng 1,000. Hain so iba. Kung may reklamo kang sa DSWD, sabi man kan DSWD sa LGU. Ang bako nagkarilibong na. Inda kung may nangyaring pukos-pukos. Maestro, good morning tabi sa imo. An station manager kan ansa mo yung station manager kan Bicolnet Internet TV. Si Maestro Nel Adtoon. Good morning tabi sa imo. And sa bilog na parantabay kan Bicolnet. Okay, nakuha ko man giraray tabi Maestro naman. Nakuha ko na naman supahit. Inda saga kung makuha ko naman ini. Inda saga. Okay. Uni pa. May mga muto-muto pa. An mga may negosyong supiga pasara during GCQ or MCQ. Nabasa ko lang ini sa social media. Pig-post kan sa kuyang amigo. Repost. Okay, share. Ni Kaarandar Fred Mendez. Pigiling ko man ini okay kunyan ta sala ini sala man talaga. Ang sabi digdi sa post basahon ko into to Tagalog malupit. Kumakain din kami, bumibili din kami ng pagkain, nagbabayad ng mga renta, ng bills, ng loans. Mayayaman kasi kayo. Kaya hindi nyo nararamdaman ang sitwasyon namin. Grabe, sobrang pahirap sa totoong mahihirap. Na barbero at salonista. Bakit kailangan ninyong lumpuhin ang trabaho namin? Bakit hindi kayo mag-isip ng mas mabisang paraan? Putol na. Iniuso mga hinaing kan mga salon, barbershop, gym, spa, ano ini, library, venues at kid amusement. Indoor dining. Pinasarara ini. Ngunyan ang nagpost kay ini, mga may salon tapos barbershop. Garong mananggad oho. Pero dahil man pwedeng maggunting na nakamask. Dahil man pwedeng maggunting na naka-face shield. Pwede nga yan nakamask, tsaga-tsagaan. Basang dahil pagpasara. Irak mambaga. And so iba pang mga negosyo na mga non-essential. Pero tandaan ninyo mga karandar, ang lugaw po essential. So iyo yan ang mga hinaing. Uni na ang pinakamalupit. Believe me or not, may nagtitinda na tabi sa Metro Manila and sa ibang kataraid na probinsya. May nagbibinta na nin ispikikay. Iyo po, through online. Uni na ngaya ang plusuba kong picture. Padarahin na ngaya kami, maski pambaka lamang kipagkaunta. Grabe na ngaya ang pagtios midigdi. Maniwala tabi kamo mga kaarandar sa dait. Totoo po yan. Uyugunan, maski sa anong paagi, tayo man sa nagayon maranggad, ang magigibo sa laog kan harong, kaday man pwede magluwas, retratohon ang sadere, plus huba, isisend sa iba, sa mga lalaki, nahiling ninda sa Facebook. Siguro, ma-search ki mga ngaran, pagpigiling-hiling yun na may origwahon, papadarahan ki kakauronon, ipadara ko ngaya sa imo.
Pero ngayon, padaran mo man nga ako, maski pambaka lamang kipagkaunta, grabe nang yung pagtios midigdi. Uyugon mong epekto yan, kay ni yung mga kampur pandemic na ini, kay ni GCQ na ini, MGCQ, ay dapat kay ni, isus dahil man na nagka-i-receive, kay ni yung mga yaon ta dyan, lalo na sa IAT, sa sindatabi, mga iro-igwahon talaga. Tama po ini, napigpos kan mga, kan mga may negosyong sa Radit. Tama po ini, mayayaman po kamo kaya na inindo ini na mamatian. And you can do anything you want. Magluwas laog kamo sa indong teritoryo, kayang-kaya nindo without any. O kung nigwamang kamong dara-dara, totoo ba yan? Genuine ba yan? May masita daw sa indo? Wala. Kaya, tapuson ta na ini. Kung ini sarong muro-muro na sana sa panahon na ini, tapuson ta na tabi. Mal na Diyos, tawi na tabi ni ki mga magagayo na budak karahay-rahay na kaisipan na mga yaon dyan sa mga nakapwesto. Sabi kan man na Diyos, dahil na talaga ngayon kaya. Mga matagason. At mga sungay niya, mga may robas na. Iyo iyan ang problema. Iyo yan ang dakulaon na problema. Ang pag-abot sa ang mga naapektaran. Kung baga sa gira, konsiderado ining collateral damage. Samantalang ya si Juan, madalas kalimutan. Kahit ngayon, basahon ko ini ha. Yung ini supigataram ko kasubago. Nabasa ko pa ini sa social media. Nakatanggap na muli ng ayuda si Pedro. Si Juan. Siya na nagbabayad ng buwis, siya nagbubuhay ng marangal, siya na may naiambag sa lipunan. Ano nakuha? Wala. May ginawa ba si Pedro para iahon ang buhay niya? Di ba wala? Kasi may epidemya o wala, tuloy ang ayuda sa kanya. Support fish ka ini ang pigmimin. Ang kaso, yung iba, hindi naman deserving. Kaya bakit pa nga ba magtatrabaho si Pedro? Samantalang si Juan madalas kalimutan. Kahit ngayon lang sana, isaalang-alang tayong mga Juan. Ito sa ang mga Juan, sa mga taga-trabaho na nawaran. Ang mga Pedrong pigmimin ka ini, sa mga porpoise recipient. At hayaang nga, isaalang-alang tayong mga Juan. At hayaang magbanat ng buto si Pedro. Iyo hindi so kasubagong pigtataram ko. Kaya isos. Okay, so medyo kurkunyan mambaga talaga ano. Kaya lang wala tayong magagaw-gaw. Kung arog ka ng parahit, saka sisay ka ng ganahan sa gobyerno. Hindi ba lima 2022? Okay, digdingo na kita kay Colonel Roy Baclao. Pa-shout out man mga taga-Inarado, lalo ng mga Bibar family, sabi ni Colonel Roy Baclao. Barkadahon mo talaga eh. And sabi ni SM, ang Maestro Nel Adtoon, good morning, General Roy Baclao. Saka, arin na salon tabi yan, sir. Suduman po sa Rizal Salon. Pakaraya daw. Pakaraya nga ni Idol. Ini? Arin na salon tabi yan, sir. Suduman po sa Rizal Salon. Day ko magets. Pilyo ka talaga. Idol John Dixis na paliwasa. Mga veterano yun yung mga broadcaster. Saday pa ako pigdadarangog ko na yun. O yan, nakantabay. Sabi baga ni Colonel Roy Baclao,
Nil adtoon nga, hello, Swords. Bakit magtatrabaho si Pedro? Andiyan naman si Kong. Bahala na si Darna. Mga mararomanan, mga pigakuro niya nindo. Alat nga na, tamali ko kitang mainit na tubig. At rohong ko, bakit magtatrabaho si Pedro? Andiyan naman si Kong. Bahala na si Darna. Bingo na. Tadit-dit kong nakukuha. Ay, SM Maestro Nel adtoon, kumusta ang reception ta dyan? Kumusta ang luwas kan video tapos audio kan sa tuyang programa ngunyan? Feedback man daw tabi ako. Okay. So, digdi naman kita sa lado oy Cornel Baclao, SM Maestro Nel adtoon. June Bingo Dixis Day. O may nagpapabakal ki gusto ki ispiki kay kapalit ki pambakal sa nadaang kaunon. Nangyayari na po yan ngunyan sa Metro Manila and sa ibang parte kan mga nakapalibot na probinsya na under sa GCQ. Makakahirak pero makakaurag. Ayaw. Okay. So, digdi naman kita sa lado o national pa. O pang national. Ilinga tabi nindo. Ano daw kayo niyan mga basihan na mga bangko? Kung nagkaigwa naman kaining pag-iisip, piga samantala tabi nindo. Ina ito. New interbank ATM transaction fees. Pero bago tayo nito karon, China Bank, good morning. PNB, good morning. BPI, good morning. Nataigwa ka mo ki mga arog ka na transaction na pag sinuksok mo sa ATM, siyempre, banknet, kaya pwede maskisain, ano pa ito? Visa, pwede yan maskisain na outlet machine. Nangyari, nagkarag na sa irarom kan sa indong machine. So, karo baga money count sa laog, so i-dispense. Pero dahil man kinagluwas, dahil man nagsuka ki kwarta, pero nagbawas. So, savings account. Diyan tamaduman kita sa bangko. Anyway, nangyari lang po yan kan Biyernes. Sa Muya mismo, biktima kami. Sana, day mawara. Tadruda kula so kantidad. Diyan tadumanuntan sa bangko. Okay, digdi kita sa internet o kaya new interbank ATM transaction. Dati, o iba-iba. Dati, ang transaction, kung ma-withdraw ka, 10 pesos lang. Halimbawa, ang savings account mo nasa China Bank, ma-withdraw ka sa BDO o sa ibang bangko, ang charge ka 10 pesos. Okay lang naman. Kasi nakigamit kang outlet, nakigamit kita. No? Ngunyan, ano daw ang mga basihan kayo ni? Naglangkaw, ini para sa kagamsan ang mga parantabay, tatiyatibad makikig ka mo kung natao. Ninadadangog na nindo sa programang Arandar Bicolandia. Tulupong istasyon ang namamatian ta kaini ay tulong outlet. Arandar Net News, Bicolnet Internet TV, YouTube. Kaya dakol kaini ang mabibenepisyo na sa tuyang pigtutukar. Pig istorya. Dati 10 pesos sa BDO, ngunyan 18 pesos na. Dakula na. Yugon man 8 pesos ang dinagdag. Pirang milyon o pirang ribo
naga-withdraw urual daw sa ATM. Sa uro 8 pesos na dinagdag. Grabe yan. Sa BPI, 18 pesos man. Metrobank, 18 pesos man. RCBC, 18. Nalat. Ano ini tagar may buhok? Union Bank, 18. China Bank, 16. DBP, 15. PNB, 15. Security Bank, 15. East West, 15. Talagang gabos ng dagdag. Dati 10 pesos lang ini uniform. Nakahiling naman kiganahan, iyo nga, sige, withdraw nga, walang kawanta. Kaso ibang purpose, dahil naman minatsaga dyan sa land bank, sa nagasuruknungan, minawithdraw sa ibang bangko. Para nga 10 pesos na bora, ngunyan 18 na tabi. Dati, ang balance inquiry, dahil man ang kibayad, dahil transaction fee, ngunyan iguana. May 2 pesos, may piso. Yung kung mabalance inquiry ka, mabayad ka, hain man ang serbisyo nindo. Minsan mauyam ka pa. Sa offline. Dati libre ini, ngunyan may 2, may piso. Dumuman ka sa land bank, day ka man maka basta-basta, tapano. Lalo na kung cash out, kang 4 piece. Sweldo kan mga empleyado kan gobyerno. Ay grabe ini. Ano daw tabi ini? Sisay pwede ka ini mag-control. Yugon mo na bigla kang arugong kay ni dahil lamang pinaisip basta pag transaction mo diyan, uy 18 pesos na pala, dati 10 lang ini. Amen. Oh, amen. Sabi ni bako nalaman ko, amen, sabi ni ni Monsignor. Kaya dahil na makikig kan mga arog kay ning mangyayari. Sa bagay, so nag-antabay digdi, dahil naman makikigkig. Tanamati may nangayayan sa kunyan. Sa Randar Bicolandia. Kaya dipisil na mga karandar. Okay. Ano oras? 22 minutos makalies an alas 6 din pagkaaga. Digdi sa na yan sa Bicol Net Internet TV and sa Arandar Net News. Halat, bago kita mag-commercial, mabasa ngo na kita dikit. Pandiurag tabi, Sir Idol Prop, ang pormada mo. The best, gwapong-gwapo. Hey. Ika talaga, Idol John. Mga favorite yan ni Idol John Bingo Dixis ni. Iyan ang mga ispiki kainaan. Oh, saka. Dahil pa ka muna may message. At makakareceive ka mo kaanin message. Okay. So, giraray 22 minutos makalisan na alas 6 nin pagkagadigdisan na yan sa Randar Net News and sa Bicol Net Internet TV. Ang oras na yan, atod sa satuya kan full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada, Legazpi City. Ang full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Miss Rochelle Marcelo. Siring man ang oras na yan, atod sa tuya kan aluminum and glass supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon ini, kahilera sa naini, kan Bicol College. Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Annalyn Aranya. Ipapamana kay Tricia. Pagkalin nindong aluminum, magbalyo ka munin, tinampo mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan ang law office kan abogadong servidor kan banwa ang kandaragana si Attorney Joey Marciliana.
Iyaw, nangay po kamo ni na legal documents, kay po nindo ang legal advice and legal consultation, magpasyar sana sa Marciliana Law Office. Legal documents, sabihin mong nadangog mo sa Randar Bicolandia, may discount ka. Legal advice and legal ang consultation, libre na sana yan. Ano pa de? Libre na sana yan pa de? Pasubo ko naman niya. Okay, Marciliana Law Office. Siring man pwede ka mo dyan mag-inquire kung kamo naghahanap ng rent-a-car. Ang manager kan Sages Rent-a-Car aking gayo ni Attorney Joey Marciliana na si Charles Joseph Marciliana. Sages Rent-a-Car. Auto mo, drive ko, safe ang biyahe mo. Okay? And, oy, mabuhay ang inner wheel kag sa chapter sa panginginot ni Cha Barbacena Marciliana. Okay? Sige. And kung ang sasakyan ninyo may dior diferensya, daroon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha sa Proc 5 Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Hanapon sana si Boy Gulyem. Siya mismo ang nagagibo kayan. Dahil maadit na nag-specialize ini kan sayang trabaho bilang doktor kan mga auto sa abroad. RB Brothers Car Service Center. Kung gusto ninyo ng mga masisiram na Filipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Ang Ignatius Lutong Bahay may catering na, asin iba pa. Excuse me. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. Duman sa mga nagkakape-kape sa mga oras na ini, sabayanin mainit na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop, dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madali ning hanapon na 1050 Nathaniel's Bake Shop, hampang sa nining gayo kan Ayala Mall. 1050 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marian Archaga. And siring man, pasiring kita sa Banuan kan Castilla. Gusto nino magtana ni native chicken, na native na manok, adobado, tinola, asin na adobo. Magpasyar sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Oy, good morning sa mga personahes kan Tatangwin Fast Food kay Otep na Aligre, an matibay magluto asin ang sa imong mga pag-iriba dyan. Ang Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Okay? Mag-urunit-unatan ka mo, duman sa may kataning sanakan LGU office, mailing manindo dyan ang Sushi Cafe and Resto Bar na pwede ka mo mag-unwind pagkabanggi, may pamahaw, may pangudto, may snack, may pamanggi. Okay? Dyan sa niyan sa Sushi Cafe and Resto Bar. Ang Sushi Cafe and Resto Bar is owned and managed by Miss TJC Angels Valdez. Garo pirming igwa ki nagabara sa tatilnanta. And siring man na safety sa harong, ang satuyang pag-uurulayan, magamit din tamang LPG, nagagi sa quality control, asin na regular ang pag-inspection kan mga tangke. Magamit sa nanin, nin gasol, na mabagbakal sa Top Gas Gasol katayid sa nakan Petrones, dyan sa Sintrong Gayo kan Banwaang kan Daraga. Top Gas Gasol is owned and managed by Brad Ato Lim. And syempre, good morning sa satuyang mga amigos, amigas, dyan sa New Jersey kay Sir Mr. Machulito. Good morning, Tabi, sir. And sa Allied Fantastic Dancer of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Beck, and kay Myra Legaspi. Ayan, okay? An oras 28 minutos makalihis an alas 6 nin pagkaaga. Digdi sa dayan sa Bicolnet and sa Arandar Net News. Okay, digdi na kita sa lado lokal. Uni na. LTFRB, good morning. Kunyan daa, dahil ngaya ano ito, so pakataram, sa madaling sabi, dahil magrulunad sa mga kolorom. Anti uli, dahil naman nag-isip ki kolorom.
Kaya ang dapat mag-aktibar digdi ang autoridad. Kikulurom yang kiba ko masakay tama sakay maniwala ka mo sa kuya. Magibo yang kipagi makauli sana. Makahali sana sa indang naistaran ko niya na nasa GCQ or MGCQ. Grabe na nga ni ang pagtios ninda duman. Mga taga-probinsya yan, nagruluwas dyan, nagjaranta magtrabaho. Araw kayo ng sitwasyon, talagang mapwirsaan mag-uli kung pwede pa sana na nga ni magralakawan, maralakaw ang pauli. Ngunyan, ang mag-aktibar ko na, ini yung mga autoridad, pag-abot yan sa mga kurukulurum na yan. Gutom ka na, dahil ka pa mapwirsi pauli, grabe naan. Nataang yan nasabi mo, na may kuluro mo, mahapot sa kuya. Uyang maga sa Facebook, may biyahe po tayo. Dalawa na lang, tatlo na lang na pasahero. Larga na ito. Manila, Bicol, Bicol, Manila, door to door. Ayugon mo. Dahil ni nag-relay. Iyan an, bigatar. Aktibar. Dahil mo lamang mapupugulan ang tao na dahil dyan magsakay. No, di ka mo natabian magkunyan. Ha? Iyo? Pwede? Pwede nga. Basta sinabi mo. Nakulon pagkutaan ng pag-uurulayan digdi, oh. Oh. Para sa oras na naman. Na oras ini. Pero masarap pa kitang lokal. Ay na ito. Maray na ining makaabot sa publiko na public advisory na pirmado kan na alkalde kan Siyudad Legazpi na si Alkalde Noel Rosal. And siya pa, ano de? Ha? Magmati. So iba taday pa ni aram. So iba aram na. Paki-share akan sa tuyang programa tanganing dakulan makadangog lalo na sa mga advisories. Katibad mabuyo pa yan. Delikado. Okay? Uni na. COVID-19 Novel Coronavirus Public Advisory. Total lockdown of establishment. Magmati. To maximize the implementation of COVID-19 risk management measures and based on the assessment of this situation, the Legazpi City COVID-19 Task Force advises the temporary total lockdown of the following. Magmati, Philippine Health Insurance Corporation, diyan sa Benny East S. Imperial Drive, Rizal Street, Ilawod. Ayan. Basta sa PhilHealth. Lucky Fortune Seafood Restaurant sa Laogan SM City Legazpi, diyan sa Bitano. Banco de Oro, diyan sa Laogan SM City Branch. The closure shall take effect today, 10 April 2021. Kana Sabado. To give sufficient time for the disinfection of the entire building and its premises and the completion of contact tracing and testing. May nag-positive kayo digdi. May contact tracing. Sisay dyan. The services and or operations of the above-mentioned establishment shall resume once the contact tracing and testing is fully completed. A notice will be posted for the lifting of the lockdown. All sectors allowed to operate during this time, as well as the general public, are advised to strictly follow the health protocol. For strict compliance, Honorable Noel A. E. Rosal, the Chairperson, Legazpi City
COVID-19 Task Force. Task Force Advisory Number 093 ba ito? -10 April. Okay. So gustong sabihin, may nag-positive digdi sa mga establishmentong ini. O kaya, kung may mga kamidbid ka mo na nagatrabaho digdi, na dahin nindo aram, dahin yan nag-istorya, rimate, paano yan mag-contact trace? So, mga empleyado iyo, so nagkaraning ka ito. Pero dahil man yan, maniwala ka mo. Kusog lang kibuot, dahil man po. Diferensya, inom lang ka mo ki. Kung may kalintura, mag-inom ki paracetamol. Kung may trangkaso, mag-inom ni Bioflow. Pag nag-aabo, ginswa, rimate. Guwapa digdi, sana ang ipamimigay ng ayuda this time ay gawing bahay-bahay na lang para to avoid the virus spread. Dapat harong-harong talaga. May nahilingan ni ako duman sa may nag-post sa video na nanaudasin daki ayuda pero ana mamati ko puro sa na form ang pigtatao sa mga tawo. Dahil man akong nahiling na pigtataong kwarta sa video niya, puro sa na form assessment. Narin naman nindo ani tao. Ay, iba kong immediately. Aro ko nindo ini si kunyan. Si Idol Mayor Vico Soto, umatian nindo ini, napigpost ni Idol Vico Soto. Hindi po kami mamimili kung sino ang bibigyan. Basta pamilya na taga-Pasig, bibigyan po namin. Hindi kailangan na butante. Wala nang mga requirements na ngayon na ganon. Basta residente ng Pasig, bibigyan po. Kaya nindo ini. Napigigibo ni Mayor Vico Soto. Pero dahil manindo ini kaya. Tampig i-receive kan iba, siya de lens. Iyo man ini ang pigibo ni Mayor kan Ormoc City, si Mayor Richard Gomez. Arug man kay ni dahil na ngayang mga lista-lista, mga glibot, kada pamilya tawan. Arug kay ning mga mayor, mga maurag. Bako arug kan ibang mga makakaurag. Okay. Uni pa, paabot ko sa mga kinauukulan. Maski puro papaano, may nagakararigo sa dagat, sa mga pool. Igwatabi kay mga nagakayayigot. Naobserba ng tabi kan Arandar Bicolandia. Ura na sa mga piga-require na mga watchman, mga life saver. Wara. Violasyon po yan sa mga beach owner. Hay na sa mga otoridad tadigday. Gising! Nalingawan nindo na may obligasyon ka mo sa mga arog kain eh. Pasyar-pasyar sa mga beach. Magkarigos ka mo, maski magpalibre ka mo. Ilingon sa nanindo kung igwaki mga piga-require nindo. O tikon man ka mo, puro ka na ka mo. Ganyan, Kugo Nigas. Anong yung Kugo Nigas? O ni baga si Richard Gomez, sabi niya, no need for list. Its house got their supply. You have an emergency here, and these people need immediate assistance. Why waste time in making a list? Sabi ni Mayor Richard Gomez, kung ararog baga kamo kain eh. Si Yorme, garuday kay arog kaining post. Ayaw. Ayos ining duwa, si Mayor Vico Soto, buda si Mayor Richard Gomez. O yun ang mga masunod na senador. Uni pa. Ini sakop kayo niyan gabos. Uni na subigataram ko. Babala, wag tangkilikin ang mga kolorong vehicle. Ang penalties for kolorong violation, ay hindi, para iniduman sa mga operator. Ang bus, ang multa 1 million. Ako pakaan. Kaya pala nakulo nagkarlapang bus dyan sa LTO. Minimum impounding period 3 months. Ang truck 200,000, ang jeepney 50,000, ang van 200,000, ang sedan 120,000, ang motorsiklo 6,000. Uy, ang kadakol, mga kolorom na motorsiklo, so mga balabal. Agol.
O, ni baga, good news. May biyay na ang UV Expo. Ni, ba man ini? Legal ini. Good news. May biyahe na ang UV Express from Sorsogon to Daraga and vice versa. Puon ko niya na pizza 12, 2021. Sorsogon Daraga, first trip alas 5 nin aga and last trip 5 p.m. Daraga to Sorsogon, first trip 6 a.m. and last trip 6 p.m. Ang bayad 120 pesos. Yo. Ini para ini duman sa mga nagatrabaho na nagaluwas kay probinsya. Tama man ini. Pero maski sa po, pwede di magsakay. Pero dako lang bagay ini duman sa nagatrabaho sa Legazpi na taga Sorsogon and nagatrabaho sa Sorsogon na mga taga Legazpi. Ayan. May biyahe na po ko niya na. Puon ko niya na pizza 12. Okay. Uni pa, nagkabarasa ko lang ini sa social media, pwedeng pakinabangan kan mga parantabay. Basahon ko naman into to, last na ini ha. Saga naman, ang ALS Anislag, so Alternative Learning School, kang Anislag, may pigahanap, matianin daw. Magandang gabi po lahat, siguro sa lahat, kulang kisa. Ako po si Teacher Shirley Velasco ng Alternative Learning System. Bakong school pala, Alternative Learning System. Naghahanap po ako ng mga estudyante na gusto bumalik sa pag-aaral. Lalong-lalo na po kung ikaw ay out of school youth at hindi nakapagtapos ng elementary at high school. Pwedeng-pwede ka po dito sa ALS dahil sa ALS may pag-asa ang bawat batang Pilipino na makapagtapos ng pag-aaral dahil ang karunungan ang ating kayamanan. Libreng mag-aral at malayang matuto ang mga Pinoy adult. Edad 18 pa itaas ng elementary, junior high school sa ALS. Para humanap ng ALS teachers at mag-enroll sa ALS, i-contact lang po ako o kaya tawagan ako sa mga numerong ito. 0930-798-2838 or 0977-30-925. Yo? So gusto mag-i-rescue. Ang problema, ano yung tabi ni face-to-face o online? Takon online, anong kaaras rami tabi kay ni teacher na mga out of school youth pag abot sa online-online? Ako nga ni, agta digdi sa online, how much more ini? Dahil ko man piga-obos. So may mga tambay na mga matitibay sa ML. Kaya pakiklaro. Okay. So hanggang dyan nango na kita mga karandartaan oras, sobra ra. Kaya, uni na. Para mentras na tabi kita nga mag-alat, baka igwa pa kita kinalingawan na ang i-greet digdi sa toyang programa. O, dahil na. Puto sa ibang, kunyan sa ibang video ka mo nag-comment tabi, dahil ko po ito mabasa. Ang dumana sana ako sa digdi po ka mo mag-comment sa live digdi sa pigagat ko. Nababasa ko. Okay? Okay. So mga karandar, tayo nabot na kita kang parmentras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandiang sa Lindongkan Bicolnet Internet TV and sa Lindongkan Arandar Net News and Information Broadcasting Services. Giraray initabi si Ayi Andes Arieta sa indong nakasabay. Minapaabot din sa lamatununununon sa mga daing sawang nag-aantabay digdi sa programang Arandar Bicolandia. Excuse me. And siring man, pirmi sa nakitang magibunin maray padaguson ta asin pakusugon ang pagtubod sa mahal na Diyos, magpangadye, magpasalamat sa mga biyaya na nare-receive sa oral daw hinagad man o dae. No? Kung kaya ako minapaabot nin, punan tanaman nin matanos ang Lunes tapuson tanin ang simana nin matanos. Okay? So, giraray mga karandar, ultimong pigtataram, asin sa aga naman sa siring na oras, sa siring na istasyon, magribang kita. Ultimes, mga karandar, sudati sana.